Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, selamat kamarian kula-kula lah. Nah, betamuan pulang kita di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan, nang di mana program Habar Banua ini tentunya adalah program berita babahasa Banjar di TVRI Kalimantan Selatan. Dan tentunya Habar Banua ini adalah bentuk kepedulian TVRI Kalimantan Selatan dalam membudayakan bahasa Banjar. Nah, tentunya TVRI Kalimantan Selatan ini bekerja sama dengan apa, Ki? Lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, Bahasa Kalimantan Wiki, wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya. Bujur banar. Nah, apa tuh, Ki? Banyak banar habar-habar nang kami sampaiakan gasan buhan pian berataan kaina lah, Lydia lah, selawas semingguan semalam nang terjadi di wilayah Kalimantan Selatan. Dan kalau misalkan mengenai habar-habar yang kita sampaiakan, tentunya jua rami banar lah, banyak kejadian-kejadian yang kita sampaiakan nantinya. Tapi ulun handak betakun lawan Lydia dulu. Kenapa tuh? Biasanya kan kalau urang Banjar atau anak-anak muda Gen Z sekarang tuh menentukan sudah kaya handak bukber ke mana aja. Bujur, sebelum puasaan gin mungkin kula-kula ni ada mengalami jua nang sudah hibak list bukberan dengan kekawanan, kawanan TK, SD, SMP, SMA, gawian seberataan. Bujur, banyak banar lah. Bujur. Kayaknya rami banar bila bulan puasa ni ke Pasar Wadai, ke Kampung Ketupat dan lain sebagainya. Tapi kaina dulu lah buhan pian lah. Intinya kaina kami sampaiakan habar gasan buhan pian seberataan. Intinya tetap bersama kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Kula-kula seberataan, masih kelawan kami berdua, ada Rizky wan jua ada Lydia mengawani buhan pian seberataan lah di kamarian ngini. Nah, kita balanjut ke habar nang penambaian kami sampaiakan gasan buhan pian seberataan. Ujarnya ada banjir di Kecamatan Binuang. Hujan labat nang turun di Kabupaten Tapin matan beberapa hari ngini, ada empat desa wan kelurahan terandam di Kecamatan Binuang, Kabupaten Tapin. Ujarnya ada 315 kepala keluarga nang takana lawan tingginya banyu kekira antara 20 sampai 30 sentimeter. Nah, ini turut prihatin kita lah, mudah-mudahan, apa namanya, cepat surut, Lydia lah. Tapi kita itihi gin lah habarnya. Sagan pian. Tingginya curah hujan di Kabupaten Tapin selawas semingguan ngini maulah satu desa dua kelurahan nang ada di Kecamatan Binuang, Kabupaten Tapin tarandam. Desa nang tarandam termasuk Desa Tungkap 40 kepala keluarga, Kelurahan Binuang 50 kepala keluarga, wan Kelurahan Raya Belanti 225 kepala keluarga. Tinggi banyunya bisa 20 sampai 30 sentimeter. Kabid Kedaruratan dan Logistik BPBD Tapin Ahmad Sopian memadahakan ada beberapa titik banjir di Kecamatan Binuang, yaitu Desa Tungkap, Kelurahan Binuang, wan nang paling bangat di Kelurahan Raya Belanti. Kapolsek Binuang Iptu Rizky Ramadan meminta lawan masyarakat sakira tarus bahati-hati lawan barang nang baharaga. Masyarakat diminta sakira tarus baingat wan bahati-hati, khususnya kabel listrik wan binatang. Nah, kula-kula seberataan, sudah kita umpati habarnya, ujarnya masyarakat diminta sakira tarus baingat wan bahati-hati, khususnya kabel listrik wan binatang. Nah, jadi buhan pian seberataan nang mungkin terdampak banjir di mana haja ngintu lah, bahati-hati banar lawan kabel listrik supaya kada kejadian yang namanya konsleting listrik atau kebakaran jua. Inggih. Lawan kita ini habar nang penambaian lah. Hanyar habar nang penambaian kita dibari habar nang kurang menyenangkan karena tuh ada banjir lagi kita. Semoga lakas surut jua, semoga kada ada lagi kita kejadian-kejadian nang bahasanya masuk kayak bencana alam atau apapun itu. Semoga ngini nang terakhir habar nang kita habarakan tentang keadaan banua kita nang akhir-akhir ini. Nang selanjutnya tadi kita dari habar tentang banjir di Kecamatan Binuang lah. Wahini kita beralih nih ke habar nang ke berapa, Ki? Nang kedua. Nah, habar nang kedua ini, polisi menangkap 16 kekanakan wan tiga sajam. Nah, jadi habarnya ini ada 16 ikung kekanakan ditangkap lagi oleh Polsek Liang Anggang. Tiga ikung urang lagi membawa senjata tajam. Nah, senjata tajam, Ki, masih kekanakan. Bujur. Uma, liwar banar. Padahal rata-rata umurnya masih di bawah umur, walasan kekanakan dibari pembinaan lawan dapat rehabilitasi korban narkoba wan kenakalan remaja. Ini kayak apa, Ki, masalah kenakalan remaja di Kalimantan Selatan menurut Iki nih, Ki? Lumayan banyak lah, apalagi kalau misalkan di gang-gang tuh, atau kalau di komplek kadada, tapi kalau di gang-gang kecil tuh lumayan masih banyak beberapa lah. Tapi mudah-mudahan harapannya dengan adanya kejadian ini lah, kakanakan tuh dapat apa namanya lah? Hikmah. Bujur, supaya kada kayak itu lagi. Bujur, dan juga kayak dari pihak pemerintah pun juga lah, semoga lebih membuka kacamata bahwasannya, oh, seperti ini keadaan banua kita. Dan harapannya juga nih himbauan gasan keluarga dan khususnya orang tua nih supaya lebih mengawasi anaknya, jangan sampai ada kejadian yang kayak ini nang berujung kena merugiakan warga sekitar. Bujur. Nah, ayo ja lah, kita umpati habarnya. Gasan pian. Polsek Liang Anggang, jajaran Polres Banjarbaru, Kalimantan Selatan, menangkap 16 kekanakan nang maulah resah masyarakat. Matan 16 kekanakan nang ditangkap ngini, di antaranya 10 urang ditangkap ulih petugas polsek nang lagi bapatroli wan anam urang lainnya ditangkap ulih masyarakat. Matan walasan kekanakan ngini, tiga ikung laki membawa senjata tajam nang kaya celurit nang dimodifikasi. Marga rata-rata masih di bawah umur, kuitan kekanakan ngini dikiau imbah itu bebuhan kekanakannya meumpati pembinaan wan jua dibawa ka Yayasan Rehabilitasi Narkoba nang ada di Kelurahan Guntung Manggis, Kota Banjarbaru. Kapolsek Liang Anggang, Kompol Imam Suryana memadahakan buhannya lagi memeriksa motif bakumpulnya walasan remaja ngini. Matan hasil pemeriksaan, bubuhan malihat tiga ikung urang kadapatan membawa sajam. Marga masih di bawah umur, sabarataan kekanakan dibawa ke rehabilitasi sampai 7 hari. Pahadangan Ketua Pemulihan Rehabilitasi Korban Narkoba dan Kenakalan Remaja, Ardian memadahakan, walasan kekanakan ngini pacang meumpati disiplin ketat wan dapat materi pendidikan semi militer nang pacang diadaakan salawas 7 hari. Tagal, jika ada memakai narkoba pacang direhabilitasi sampai 7 bulan. Kepolisian memadahakan ke warga sekira tarus berkomunikasi lawan bebuhan kepolisian jika ada kejadian nang mencurigakan atawa bisa meulah resah. Jangan ragu, sakira menghubungi kepolisian melalui aplikasi Cangkal Polres Banjarbaru atawa call center 110. Kepolisian memastikan pacang lakas bagarak tiap ada laporan nang masuk. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi habarnya nang kaya apa. Tadi ada 16 kekanakan nang ditangkap, habis itu tiga di antaranya membawa senjata tajam. Dan habarnya nih polisi jua nih membuka layanan call center nih. Amunnya ada apa-apa silakan hubungi 116 kula-kula lah. Amunnya ada masalah atau apa tuh kena polisi siap siaga membantui bubuhan pian amunnya ada masalah yang nang kaya ini yang rawan-rawan nang berpotensi membahayaakan ketertiban warga sekitar Kota Banjarmasin, Kota Banjarbaru, dan Kalimantan Selatan. Jadi kula-kula lah diingati hubungi call centernya 116. Nah, itu layanan khusus pengaduan kepolisian. Nah, kaya itu. Ini kita beralih lagi ke habar nang selanjutnya. Ini apa, Ki, habarnya, Ki? Kita beralih pulang ke habar nang selanjutnya, ujarnya kamandahan empat buting rumah. Nah, dalam semalam ujarnya terjadi dua peristiwa kemandahan nang membakar empat rumah nang andakannya di dua desa di Kabupaten Tapin. Api lakas membakar marga bangunan terbakar rata-rata bahan kayu. Nah, ini bahaya jua lah. Tentunya gasan buhan pian seberataan, dihatiakan banar untuk kabel mengabel, untuk jua apalagi ini bulan puasa lah, lagi bemasak, lagi sahuran biasanya. Bujur. Nah, itu rentan banar terjadi kebakaran karena kada ingat memati kompor. Tapi buhan pian seberataan mudah-mudahan kada kejadian lagi seperti itulah. Bujur banar. Kita itihi habarnya sagan pian. Untuk saat ini kondisi masih Masyarakat Desa Tungkap wan Desa Gadung dikajuti lawan musibah kamandahan nang membakar ampat buting rumah. Di Desa Tungkap, Kecamatan Binuang, terjadi jam 8 malam, wayah warga rahatan tarawih, api membakar dua buting rumah. Sabuah rumah habis tabakar samunyaan wan subalah lagi tabakar sabagian. Sedangkan di Desa Gadung, Kecamatan Bakarangan, terjadi jam 10.30 liwat 36 malam nang membakar dua buah rumah. Wayah prusis pemajahan di Desa Gadung, salah saikung anggota pemadam kebakaran tesambar listrik wan langsung situ saini diulah evakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Datu Sanggul. Kabid Kadaruratan wan Logistik BPBD Tapin Ahmad Sopian menyampaiakan, dalam semalam ada dua kejadian kemandahan di Desa Tungkap wan Desa Gadung dengan kerugian beratus juta rupiah. Pihak BPBD Kabupaten Tapin sudah membari bantuan berupa paket sembako wan hygiene kit kalawan warga nang terdampak kamandahan. Nah, kula-kula seberataan, ujarnya pihak BPBD Kabupaten Tapin sudah membari bantuan berupa paket sembako wan hygiene kit ya kalawan warga nang terdampak kamandahan. Mudah-mudahan Mudah-mudahan dengan bantuan tersebut bermanfaat gasan buhan sidin seberataan gitu lah. Inggih. Nah, kita hanyar berapa habar, sudah ada dua habar lah yang kurang mengenakan. Harapannya kita kada ada lagi gin habar-habar nang kaya itu. Amin, amin ya rabbal alamin. Makanya gasan kula-kula berataan, pengingat jua gasan kita jua supaya lebih berhati-hati di kehadapan kena. Nah, habis itu selanjutnya ini ada habar ini unjuk rasa, Ki ai. Jadi unjuk rasa masalah sampah di depan Pemko Wali Kota Banjarmasin. Nah, jadi habarnya ini ada belasan warga nah yang meunjuk rasa tentang darurat tuh tadi, darurat ratik di Banjarmasin karena TPA Basirih tuh ditutup. Nah, kaya apa habarnya? Kita itih aja langsung kula lah. Walasan urang nang baunjuk rasa matan Aliansi Masyarakat Peduli Sampah mendatangi kantor Wali Kota Banjarmasin. Melalui pasannya, bebuhan nang baunjuk rasa menyampaiakan keluhan masyarakat takait masalah ratik di Kota Banjarmasin imbah ditutupnya TPA Basirih Februari nang lalu. Bubuhan nang baunjuk rasa manuntut sarius lawan pamarintah sakira lakas wan bujur-bujur rahat maurusi ratik di Kota Banjarmasin. Pahadangan Wali Kota Banjarmasin didangani Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kota Banjarmasin menyampaiakan macam-macam usaha nang sudah dijalanakan, nang kaya maminta tambahan kuota di TPA Banjar Bakula Banjarbaru atawa mamilih ratik matan rumah tangga di masyarakat. Satarusnya, bubuhan nang unjuk rasa menyampaiakan pasannya melalui tulisan wan tatap mahatiakan masalah ratik di Kota Banjarmasin. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah maitihi nih kaya apa unjuk rasanya tadi, belasan warga nang mendatangi kantor wali kota gasan unjuk rasa soal darurat ratik di Kota Banjarmasin karena efek dari penutupan TPA Basirih itu tadi. Nah, habarnya alhamdulillah semalam itu langsung dihadapi oleh Bapak Wali Kota, Bapak Muhammad Yamin, dan Kepala Dinas Lingkungan Hidupnya langsung. Dan intinya semalam tuh ulun melihat ada bertanda tangan, kaya apa yu lah, tanda tangan perjanjian nang kaya itu bahwasannya akan cepat tanggap gasan menghadapi atau menangani nih kejadian ratik di Banjarmasin ini, kaya itu, Ki ai. Karena dari kemarin jua lah ibaratnya Ibu Nanda langsung turun ke lapangan jua untuk apa namanya membuangi ratik-ratik yang melubar ke jalan lah. Inggih. Sebujurnya ini nih PR bersama pang lah, Ki lah. Kada tentu kita berharap dengan pemerintah aja, itu juga perlu dari masyarakat nih lah. Nah, iya. Masyarakat kita, kita berataan nang bepintar-pintar dalam mengelola sampah, jangan membuang sampah nang sembarangan. Nah. Itu pun munnya sampai menumpuk tuh gara-gara, sebenarnya gara-gara masyarakat yang masih belum sadar lagi bagaimana caranya yang tepat mengelola sampah. Sampah nang organik lawan sampah anorganik. Pemilahannya lah, pemilahannya lah. Pemilahannya itu. Nah, itu sebenarnya kita harus dari kita-kita surang, dari rumah ke rumah nang harus cermat dalam memilah sampah ngitu, kaya itu. Cuman kalau keadaannya sudah nang kaya ini, sudah terlanjur, ya kita berharap semoga pemerintah dengan stakeholder yang ada lah cepat sigap bekerja sama dan menuntasakan, dan lagi masyarakatnya jua kada kawa menonton haja, jua harus sadar tuh tadi, kembali ke rumah masing-masing, mengumpulakan sampahnya, dipisah, dipilah-pilah, nang kaya itu. Kita balik pulang ke habar nang selanjutnya lah, pemirsa lah. Ujarnya ada haraga baras Banjar nang masih stabil. Haraga baras matan Pulau Jawa banaik ujarnya dua kali dalam sabulan terakhir. Samantara haraga baras Banjar masih normal dan kadada kenaikan. Nih bagi ibu-ibu nih, acil-acil katuju banar kalau misalkan baras nih kada naik, karena ini kebutuhan banar, apalagi kalau misalkan kita di bulan Ramadan gitu lah. Aja lah kita umpati habarnya, sagan pian. Matan pantauan TVRI di agen baras Pasar Muara Kelayan Banjarmasin, haraga baras matan Pulau Jawa mengalami kenaikan. Menurut padagang baras Haji Doni, haraga berbagai merek baras matan Pulau Jawa ngini naik sampai dua kali dalam sabulan. Kenaikan bakisar 200 rupiah par kilogramnya. Sementara itu, menurut pedagang beras nang menjual baras Banjar, Hajah Rahmah, haraga baras Banjar masih stabil, kadada kenaikan. Seperti halnya baras siam dijual dengan harga 10.000 salitar, unus haraga 11.000 salitar, mayang 13 sampai 15.000, wan mutiara 12.000 salitarnya. Gasan permintaan saurang sampai wayah ini masih normal. Diperkirakan peningkatan permintaan mulai 15 Ramadan kaina sampai handak Hari Raya Idul Fitri. Gasan ketersediaan baras, baik baras Banjar atawa baras matan Pulau Jawa, mencukupi sampai Hari Raya kaina, sehingga masyarakat kada usah panik batutukar baras dalam jumlah nang banyak. Baik, kula-kula seberataan, tadi mengenai baras Banjar nang masih stabil lah. Ujarnya, gasan ketersediaan baras, baik itu beras Banjar atau beras Jawa, matan Pulau Jawa tuh masih mencukupi lah sampai Hari Raya kena. Jadi gasan buhan pian seberataan, Jangan takutan kalau misalkan barasnya habis lah, bujur. Nah, kayak itu. Nah, habis itu kita balik lagi nih ke habar nang selanjutnya, kita ke Banjarbaru, tepatnya kita di Lapangan Murjani. Ini seputar info parkiran. Di sini ada inovasi terbaru bahwasannya setiap amang parkir nang di Murjani itu nya pakai kode QRIS, bekalung lawan rompi nang kayak itu, itu salah satu siasat supaya kadada tukang parkir liar. Jadi supaya dana masuk dari hasil retribusi parkir ini bisa dikelola dengan baik oleh pemerintah. Nah, kayak itu kula-kula lah. Mungkin kita lihati kaina lah habarnya kayak apa gasan pian berataan. Juru parkir atawa jukir di daerah kawasan Lapangan Murjani, Banjarbaru, wahini memakai rompi biru wan jadi binaan Dishub Banjarbaru. Lain pada rompi nang jadi tanda, juru parkir resmi binaan Dishub Banjarbaru jua baisi tanda kalung nang batulisan cara membayar pakai QRIS. Lain pada membayar tunai lawan karcis, babayar melalui QRIS ngini jua jadi langkah gasan menjalanakan digitalisasi sistem pembayaran. Dishub Banjarbaru memakai tarif menurut peraturan daerah, yaitu 2.000 gasan kendaraan roda dua wan 3.000 gasan kendaraan roda empat. Dishub Banjarbaru jua menyampaiakan lawan petugas parkir resmi sekira kada menarik tarif di luar aturan perda. Apabila masyarakat tatamu jukir nakal, maka lakas lapor ka UPT Parkir Dishub Banjarbaru. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi lah kayak apa habarnya nang tukang parkir tadi berompi, habis itu bekode QRIS. Selain gasan mempermudah kita-kita nih nang mungkin kalau kayak ulun lah, ulun pribadi tuh rancak kada membawa duit karena kayak sudah koler tuh nah, jadi apa-apa tuh nyaman QRIS, QRIS, QRIS. Ulun jadi jua, ulun jua kalau koler bawa duit tuh karena apa? Karena koler, bukan bahasanya koler lah, tapi takutan kalau misalkan telanjai. Juhut tuh, juhut, juhut kada berasa pang punya duit cash lah. Lawan hitungannya kena lah terasai kada ada duit nih, duit cash lah. Kena pas memarkir lalu jabut, eh kayak apa nih, kada ada anu nih, duit 2.000. Tapi ini inovasi baik lah gasan inovasi baik. Tukang parkir jua supaya kada ada parkir yang liar bahasanya. Jadi duitnya tuh langsung masuk dan dikelola. Bujur, ada pengelolaannya. Bujur. Jadi kalau misalkan harga misalkan bayar 3.000, 5.000 tuh kada takutan aja misalkan mah ini kelarangan banar ja karena sudah tertera jua di sana. Bujur banar. Nah, di sini lawan pemerintah tuh jua menghimbau nih kula-kula berataan amun ada menamui nih tarif parkir nang di luar undang-undang atau peraturan, silahkan aja jar lapor di UPTD Parkir Kota Banjarbaru. Nah, kayak itu. Jadi kembali kita awasi bersama-sama kayak itu. Ayo jalah buhan pian, masih banyak lagi habar. Ini masih awalan lah. Bujur. Belum masuk di tengah lagi, masih banyak lagi habar kami sampaikan gasan buhan pian berataan. Ini tetap bersemangat untuk berpuasa ya. Semangat. Menonton kita sambil menunggu berbuka puasa. Bujur. Jua. Intinya buhan pian jangan supan Bebahasa Banjar. Nah, kula-kula, makasih banyak nih sudah betahan meitihi Habar Banua di TV kecintaan kula-kula berataan melawan ulun Lydia lawan Rizky. Alhamdulillah banar kita masih, mungkin kayak apa kula, masih betahan kah puasanya atau ada nang pacah? Dong, masih. Iki lah. Ada pacah ki? Alhamdulillah, insya Allah, kadada. Insya Allah. Insya Allah lah. Nah, jadi di sini kita masih ada mahabarakan nih beberapa habar nang terjadi di banua kita salawas semingguan nang tadi. Jadi apa habarnya, Ki? Nang selanjutnya ujarnya anggaran gasan PSU Pilwali Banjarbaru. Pemerintah Kota Banjarbaru menyiapakan anggaran 12,9 miliar gasan pemungutan suara ulang 19 April di Kota Banjarbaru. Anggaran nang disetujui yaitu anggaran nang dianggap keperluan wajib gasan mengadakan pemungutan suara ulang. Nah, berarti ini keputusan dari MK itu khusus di Banjarbaru itu maadaakan pemungutan suara ulang lah. Oh, mungkin berarti itu nang terbaik gasan Kota Bujur, Banjarbaru. Kadang ada juga komentarnya dipercepat aja PSU-nya ujarnya. Tapi ini sudah disiapkan anggarannya sebanyak 12,9 miliar. Kita umpati lah, sagan pian. Parak diadaakannya pemungutan suara ulang pemilihan wali kota wan wakil wali kota Banjarbaru, pemerintah Kota Banjarbaru menyetujui anggaran nang banyaknya 12,9 miliar rupiah gasan penyelenggara pemilihan, pengawas pemilihan, sampai pengamanan pemilihan di Kota Banjarbaru. Nang jadi hitungan menatapakan anggaran pemungutan suara ulang, Pemko Banjarbaru manduhuluakan keperluan nang bujur-bujur wajib digawi rahat diadaakannya pemungutan suara ulang. Imbah itu hanyar nang lainnya. Kepala Badan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah Kota Banjarbaru, Jainuddin, mamadahakan, matan anggaran nang diusulakan matan KPU, Bawaslu wan TNI Polri di Kota Banjarbaru disetujui anggaran nang banyaknya 12,9 miliar rupiah. Pahadangan Koordinator Sekretariat Bawaslu Banjarbaru, Wahyu Nugroho mamadahakan, gasan anggaran buhannya pacang manarima kikira 2,3 miliar. Anggaran ngini gasan pengawasan selawas diadaakan pemungutan suara. Anggaran nang banyaknya 12,9 miliar ngini gasan pemerintah kota atawa penyelenggara wan pengawas pemilihan, sakira kawa memastiakan anggaran ngini mancukupi sabarataan kaparluan pamungutan suara ulang di Kota Banjarbaru. Acara pemungutan suara ulang di Banjarbaru pacang diadaakan baimbaian pada tanggal 19 April di Kota Banjarbaru. Nah, kula-kula sabarataan, ujarnya anggaran nang banyaknya 12,9 miliar ngini gasan pemerintah kota atawa penyelenggara wan pengawas pemilihan sakira kawa memastiakan anggaran ngini mencukupi sabarataan ujarnya kaparluan pemungutan suara ulang di Kota Banjarbaru supaya semuanya tuh tercukupi. Bujur, dan berjalan dengan lancar dan memberikan keputusan yang terbaik gasan memimpin Kota Banjarbaru 5 tahun ke depannya lagi. Nah, ini kita masih di Banjarbaru, berkaitan lagi lah. Inggih, masih di habar seputar PSU. Jadi ini habarnya adalah evaluasi PPK siapnya PSU Pilwali Banjarbaru. Jadi PPK ini adalah panitia pemilihan kecamatan. Jadi di setiap kecamatan tuh kan ada ngarannya PPK penyelenggaranya. Jadi munnya istilahnya tuh KPU tapi di tingkat kecamatan kayak itu. Nah, di sini habarnya ini PSU yang ada di Banjarbaru untuk kali ini nih langsung di-handle oleh KPU Kalimantan Selatan. Nah, Ki ai, habis itu tentunya KPU ini mengevaluasi panitia nih supaya lebih maksimal lagi dalam begawian PSU tadi dan hitungannya kadada lagi nih masalah sengketa-sengketa nang kada mengaruan. Nah, habis itu jua habarnya nih PSU wali kota dan wakil wali kota Kota Banjarbaru nih dilaksanakan 19 April dihadap dipastiakan diambil alih tadi lawan KPU Kalimantan Selatan dan memaraki harinya KPU Kalimantan Selatan mengadakan evaluasi lawan 25 orang panitia PPK nang bertugas di Pilkada serentak tahun 2024. Nah, kayak itu. Kayak apa habarnya kita itihi lah kula-kula lah. Pemungutan suara ulang PSU pemilihan wali kota dan wakil wali kota Banjarbaru 19 April dihadap dipastiakan diambil alih Komisi Pemilihan Umum Kalimantan Selatan. Memaraki harinya, KPU Kalimantan Selatan maadaakan evaluasi lawan 25 orang panitia pemilihan kecamatan nang bertugas pada Pilkada serentak 2024 di Kota Banjarbaru. Seberataan panitia pemilihan kecamatan ngini dikumpulakan sekira memastiakan siap wan sanggupnya maadaakan pemungutan suara ulang 19 April dihadap. Koordinator Divisi Teknis wan Penyelenggara KPU Kalimantan Selatan, Nida Guslaili Rahmadina, mamadahakan buhannya maadaakan evaluasi lawan 25 ikung urang PPK sakuta Banjarbaru. Matan 25 ikung urang ngini, saikung urang nang kada kawa marga haur begawian, tagal buhannya pacang maadakan lagi verifikasi, apabila kada kawa maka pacang digantiakan manurut mekanisme nang sudah ada. Pahadangan PPK Landasan Ulin Pilkada 2024, Fatur Rahman mamadahakan siap banar batugas lagi jika ditunjuk jadi anggota PPK Landasan Ulin gasan pemungutan suara ulang Pilwali Banjarbaru. Lain pada nitu, gasan panitia pemungutan suara di tingkat kelurahan jua pacang dievaluasi lagi. Tagal pemungutan pacang diadaakan ulih panitia pemilihan di masing-masing kecamatan. Imbah itu, gasan KPPS jua pacang diadaakan evaluasi baasa. Jika ada nang kosong, maka pacang diadaakan pergantian antar waktu atawa rekrutmen baasa. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi nih kayak apa proses evaluasi yang diadakan oleh KPU Provinsi Kalimantan Selatan gasan PPK se-Kota Banjarbaru. Nah, habarnya ini jua selain PPK yang dievaluasi, PPS-nya jua nih kena dievaluasi jua gasan memastiakan maksimalnya proses PSU di Kota Banjarbaru. Jadi kena munnya ada posisi nang kosong atau yang resapel kah bahasa orang tuh kena segera diisi supaya tadi pang supaya lancar, kadada kendala, semoga mendapatkan hasil yang terbaik lah, kayak itu lah Ki lah. Nah, habis itu kula-kula lah masih bertahan lawan kita karena nang ini masih ada habar lagi nang handak kita habarakan. Jadi jangan kemana-mana kula lah, jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, terima kasih banyak lah kula-kula masih menghadangi kita menonton di TV, menonton Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, tadi kita sudah menghabarakan nih beberapa habar nang terjadi di banua kita. Jadi kita lanjut aja ke habar nang selanjutnya. Apa tuh, Ki? Ujarnya ada uji tera minyak kita di daerah Pasar Keramat Barabai. Menjawab kada pas isinya, isi minyak lamak merek minyak kita ngini, Dinas Perdagangan Kabupaten Hulu Sungai Tengah maadaakan uji tera minyak kita di pasaran. Uji tera ngini diadaakan di Pasar Keramat Barabai. Nah, ujarnya tadi karena menjawab kada pasnya isi minyak lamak ini, minyak lamak lah, bujur, minyak lamak merek minyak kita ngini. Jadi ditera ulang dulu. Oh, inggih. Kayak itu habarnya. Nah, ulun ada melihat habarnya jua, Ki, nang terakhir itu ulun melihat di sosmed, hanyar subuh tadi habis besahur ulun melihat lah, itu memang ada dari pemerintah tuh, dari kementerian langsung melihat di pasar nang di daerah Jakarta, kalau mun kada ingat ulun ngaran pasarnya apa, memang ditera, diukur sekalinya itu cuma 900 mili. Oh. Cuman habarnya nih, apa namanya, karena perusahaan minyak kita nang bersalah lo, jadi untuk minyak kita yang sudah beredar di pasaran tuh kada boleh ditarik karena kasihan pedagang kecil, jarnya menteri kayak itu. Kayak pedagang-pedagang ini cuma maambil 1.000, 2.000, gasan menghujungi amunnya sampai di apa sih, disita, ditarik, kasihan pulang. Ya, nah, aja lah, kita umpati lah habarnya lah, sagan pian. Manjawab adanya nang kada pas lawan isi minyak lamak merek minyak kita, Dinas Perdagangan maadaakan uji tera di beberapa toko di daerah Pasar Keramat Barabai. Kepala Bidang Perdagangan Dinas Perdagangan Hulu Sungai Tengah, Arus Waluyo, mamadahakan, manurut hasil uji tera beberapa sampel minyak kita lawan dua PT nang kada sama, kada ada isi nang kada pas lawan minyak kita kemasan 1 liter. Biar nang kaya itu, bubuhannya tatap malihati produk minyak kita, matan buhan pedagang sampai distributor. Rahat maadaakan inspeksi ngini, buhan Dinas Perdagangan tatamu adanya selisih harga produk minyak kita nang labih tinggi 500 rupiah matan harga ecer nang paling tinggi. Aris Waluyo meminta masyarakat malaporakan ke Dinas Perdagangan apabila ada tatamu isi minyak lamak merek apa haja nang kada pas isinya. Nah, kula-kula seberataan, ujarnya rahat maadaakan inspeksi ngini, buhan Dinas Perdagangan tatamu adanya selisih harga produk minyak kita nang labih tinggi 500 rupiah matan harga ecer nang paling tinggi. Nah, nang kaya itu, mudah-mudahan nih sudah tuntas semuanya lah untuk kejadian ngini lah. Tapi untuk habar yang selanjutnya masih berkaitan lawan minyak kita jua. Nah, di sini habarnya nih, pemerintah khususnya Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Kalimantan Selatan, Pasuripno Sumas, minta agar dilakukan pengawasan penjualan minyak kita nang kamasan 1 liter. Bujur. Jadi menyusul adanya temuan nang tadi lah, minyak kita nih 1 liter sekalinya kada sesuai takaran, itu tuh apa namanya, memang lagi ada inspeksi dan bujur-bujur. Dan intinya pemerintah pun jua menghimbau, amunnya ada nih minyak merek-merek lain nang tulisan di botolnya seliter, sekalinya isinya kada sampai 1 liter, bisa diaduakan haja. Lagi-lagi kita bermasalah dengan bahan pokok ya. Temuan-temuan nang kada sesuai dengan realitanya. Harapannya kita lah Indonesia, khususnya Kalimantan Selatan, jangan ada lagi nang kaya itu. Kayaknya kita sudah bujur-bujur uyuh lah lawan keadaan nang, aduh, ada pulang temuan korupsi, temuan ini, ini kada pas. Hanyar semalam nang kita viral minyak oplosan tuh lah nih ada pulang. Semoga lakas tertangani dan jangan ada lagi oknum-oknum nang bahasanya tuh egois lah, inggih, nang egois nang kaya itu karena merugiakan masyarakat. Dosanya tuh nah ganal karena banyak nang dirugiakan lagi lah. Aja lah, kita umpati lah. Adanya tamuan minyak kita di pasaran kamasan 1 litar nang kada sesuai takaran ulih Mantri Pertanian mendapat perhatian matan Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Kalimantan Selatan, Suripno Sumas. Kejadian ngini diharapakan Suripno Sumas jangan sampai bakajadian di Kalimantan Selatan. Untuk itu, sidin meminta Dinas Perdagangan melakukan pengawasan terkait peredaran minyak kita supaya masyarakat kada dirugiakan marga takaran nang kada sesuai. Suripno baharap penjualan minyak kita kawa labih dihatiakan marga program minyak kita memakai dana pemerintah nang gasan meringanakan masyarakat supaya kawa manungkar minyak lamak nang murah. Lamun tadapat penyelewengan, Suripno meminta buhan palaku ditindak tagas. Nah, kula-kula berataan, tuh tadi kita sudah maitihi habarnya nang kayapa nih. Intinya lah dari Pak Suripno ini baharap penjualan minyak kita nih kawa lebih diawasi karena memang ini nih minyak kita tuh adalah minyak lamak yang disubsidi oleh pemerintah. Jadi duitnya itu dari pemerintah supaya masyarakat nih terjangkau kawa manukari, karena semalam kan kita habis dilanda minyak lamak nang larang lo. Jadi ini nih kayak jalan keluar yang diberikan pemerintah supaya kawa tetap urang nih menikmati minyak lamak sekalinya nang kaini. Intinya semoga kada ada lagi lah kula-kula lah. Ini kita masih ada habar pulang. Nah, apa pulang habarnya, Ki? Terbalik pulang ujarnya habar nang selanjutnya ngini, Bupati Kotabaru wan wakil nang batanam ujarnya. Bupati wan wakil Bupati Kotabaru mengawali hari penambaian begawi dengan menanam pohon. Inggih. Bibit tanaman ngini berasal matan ucapan selamat ulih mitra kerja wan relasi pengganti karangan kambang. Nah, jadi ini rami banar, apa namanya, Lydia ai? Untuk ucapan selamat tuh kada lagi lawan yang karangan bunga, karangan kambang, tapi lawan pohon. Nah, pohon, bibit pohon lah. Dan sekalinya memang ditindaklanjuti lawan sidin sehari penambaian begawian langsung betanam. Mungkin gasan jadi kenangan jua nih. Oh, pohon ini nih mengingatakan ulun pas ulun hanyar pertama menjabat. Wah, memori ya banar lah kaitu. Tapi umpati lah gasan pian dulu habarnya. Serah terima jabatan Bupati Kotabaru Muhammad Rusli wan Wakil Bupati Syairi Muklis langsung menuju perkantoran pemerintah Kabupaten Kotabaru di Sebelimbingan. Keduanya mengawali hari penambaian bekantor dengan betanam pohon. Sebelumnya, Rusli wan Syairi datang disambut barisan bibit pohon sebagai pengganti karangan kambang, ucapan selamat atas pelantikan keduanya sebagai Bupati wan Wakil Bupati Kotabaru periode 2025 sampai 2030. Bibit pohon ngini terdiri matan beragam jenis buah, kambang, sampai kayu ulin. Wakil Bupati Kotabaru Syairi Muklis mengatakan, karangan kambang singhaja diganti dengan bibit pohon marga dinilai labih bermanfaat. Kada tabuang duit percuma, bibit-bibit pohon ngini kawa gasan mehijauakan intangan perkantoran pemerintah Kabupaten Kotabaru nang masih gersang. Sementara ngitu, total ada 107 bibit pohon nang takumpul matan seberataan SKPD di lingkungan pemerintah Kabupaten Kotabaru, termasuk kecamatan, sarta perusahaan wan berbagai elemen masyarakat. Bibit-bibit pohon ngini kaina ditanam baimbaian di beberapa lahan nang kosong di intangan perkantoran Pemkab Kotabaru di Sebelimbingan. Nah, kula-kula seberataan, ujarnya banyak nih, ada 107 bibit pohon nang takumpul matan seberataan SKPD di lingkungan pemerintah Kabupaten Kotabaru, ujarnya, termasuk kecamatan serta perusahaan wan berbagai elemen masyarakat, nang mana pohon ngini ujarnya ditanam baimbaian di beberapa lahan nang kosong di intangan perkantoran Pemkab Kotabaru di Sebelimbingan. Alhamdulillah ya lah. Bujur, banyak banar nih 107 nang kaya apa, karena kalau misalkan bibitnya nih ada nang babuah lah, itu jadi kebanggaan gasan kita seberataan. Karena selain ada ucapan-ucapan tertentu, jua ada hasil nang kita lihat. Bujur, dan tentunya jua mengingat kita nih lagi krisis oksigen lo karena banyak penebangan pohon. Ini salah satu terobosan juga gasan masyarakat, gasan pemerintah tuh tadi lah supaya menambahi barang, jangan kita nang memakai kertas-kertas, jadi itu tuh jadi menambahi lah intinya. Selain kadar oksigennya bertambah jua, intinya bibit-bibit yang ada tuh supaya jangan punah pohon-pohon di sekitar kita nih. Khususnya tuh tadi Kalimantan tuh memang jantung, paru-paru dunia lah, kaya itu dalam menghasilkan oksigen. Nah, ini tadi kita seputar di Kotabaru, kita beralih pulang nih. Jadi di sini ada Komisi 1 DPRD Kalimantan Selatan sepakati proses seleksi calon komisioner KPID Kalimantan Selatan masa jabatan 2024 sampai 2027. Jadi di sini nih ada beberapa tahapan seleksi, tentunya dari pengumuman tuh tadi, Ki lah. Nah, habis itu ada pendaftaran, habis itu seleksi administrasi, tes tertulis. Nah, intinya banyak itu tahapannya sampai yang terakhir tuh pengumuman hasil seleksinya. Banyak banar kalau kita lihat tahapannya lah, ngalih jua lah seleksinya lah. Nggih. Nah, habis itu beliau ini ditemui imbah rapat lo, Sekretaris 1 Komisi 1 nih, Ilham Nur menyampaikan rapat ini menghasilkan kesepakatan terkait calon komisioner nang memenuhi wan nang kada memenuhi syarat. Selain itu, rapat jua membahas tentang kesepakatan mengenai uji kompetensi. Nah, termasuk wadah pelaksanaan wan hal-hal teknis lainnya. Nang kaya apa habarnya, kula-kula berataan, kita itihi gasan pian berataan. Ditamui imbah rapat, Sekretaris Komisi 1, Ilham Nur menyampaiakan, rapat ngini menghasilakan kesepakatan takait calon komisioner nang memenuhi wan nang kada memenuhi syarat. Selain ngitu, rapat jua membahas kesepakatan mengenai uji kompetensi, termasuk wadah pelaksanaan wan hal-hal teknis lainnya. Sampai wayah ini dilaporakan jumlah pendaftar calon anggota KPID bejumlah 66 ikung. Tagal hanya 60 haja nang kawa tarus umpat ka tahapan selanjutnya. Sidin baharap kesepakatan nang sudah dicapai kawa mahasilakan pasarta nang babobot wan bakualitas, sehingga pas maumpati uji fit dan proper test ulih Komisi 1 kainanya pasarta mampu mambari kontribusi terbaik gasan KPID Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula berataan tadi kita sudah meitihi nih kaya apa habarnya, dan sidin pun jua baharap tadi lah semoga dari kesepakatan hasil rapat baik dari teknis dan hal lainnya tuh dilaksanakan dengan baik, dan tentunya harapannya setelah ini mendapatkan komisioner KPID nang sesuai dengan gawian yang diperluakan. Bujur. Intinya dengan keperluan, jadi orangnya sesuai, intinya supaya membawakan dampak yang baik juga kaya itu. Diseleksi gasan bujur-bujur lah. Bujur banar. Sama kaya seleksi sekolah gitu, bujur-bujur jua seleksinya. Bujur, supaya maksimal gasan kita-kita jua. Nah, kaya itu. Habis tu pang, Ki. Ya, ayu ja buhan pian seberataan lah, masih banyak lagi Lydia habar-habarnya. Inggih. Ujarnya habar nang selanjut ngini, ujarnya selanjutnya lah. Inggih. Nilai zakat fitrah wan pidyah di Kota Banjarmasin. Tapi kaina dulu, sabar dulu buhan pian, sembari menunggu berbuka puasa, Bujur. Disiapakan dulu makanan apa yang disadiakan, Inggih. Wadai-wadai Banjar disiapakan, minuman jua. Es, es nang tu Bujur. Tadi. Tapi jangan sampai kebanyakan, karena nafsu tadi lah, kita makan kebanyakan, akhirnya kakanyangan buhan pian. Gembung, Bujur lagi aja lah. Teler. Ayu ja buhan pian jangan kemana-mana, tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Penetapan zakat fitrah di Kota Banjarmasin tahun 1446 Hijriah atawa 2025 Masehi sudah ditetapakan pada tanggal 26 Februari 2025. Nang basaran zakat fitrah sudah disepakati menurut Ketua Baznas Kota Banjarmasin, Haji Ridwan Maskur, imbah kegiatan audiensi Baznas di kantor Wali Kota Banjarmasin. Gasan nominal zakat fitrah di lingkup Kota Banjarmasin, yakni baras Unus, Mutiara, Mayang, wan sajanisnya, sabasar Rp50.000, baras Siam Unus, Karang Dukuh, wan sajanisnya sabasar Rp45.000. Baras Rojolele, Pandan Wangi, wan sajanisnya Rp40.000, sedangkan baras Gonol, Bulog, wan sajanisnya sebasar Rp35.000. Adapun pidyah nang harus dibayarakan bagi perorangan nang handak mangganti atawa manabus marga garing atawa lanjut usia, lamun dinominalakan dangan duit, yakni dengan haraga satu porsi makanan pokok nang bakisar antara 20.000 sampai Rp60.000 sahari. Tagantung pada jenis makanan nang biasa dimakan. Baznas Kota Banjarmasin baharap, dengan ditatapakannya nilai zakat fitrah wan pidyah ngini, masyarakat kawa manunaiakan kewajiban zakatnya nang bujur wan sasuai katantuan nang berlaku, sehingga kawa membantu bubuhan warga lain nang barhak manarima. Nah, kula-kula berataan tadi kita sudah meitihi nih habarnya nang kaya apa. Nah, lanjutannya tuh kaya apa tuh, Ki? Ujarnya, adapun pidyah nang harus dibayarakan bagi perorangan nang handak mengganti atawa menebus marga garing ujarnya atawa lanjut usia, lamun dinominalakan dengan duit, yakni dengan haraga satu porsi makanan pokok nang bakisar antara 20.000 sampai Rp60.000 sahari. Lawan jua tagantung pada jenis makanan nang biasa dimakan. Nah, nang kaya itu. Oh, kaya itu. Jadi beingat kita lah 20 membayar sampai zakat 60 ribu. Nah, bujur. Atau baras tuh tadi sebisanya buhan pian, seikhlasnya buhan pian. Cuman ikhlas jua tuh ada takarannya jua lah. Bujur. Nah, ini tadi kita masih berkaitan dengan zakat di Banjarmasin. Ya. Wah, ini kita masih tentang zakat jua. Ini intinya nih Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas Kalimantan Selatan nih bujur-bujur menjalanakan program-program gasan meurusi zakat pada tahun 2025. Jadi tentunya lah gasan menyuksesakan programnya nih diolahlah bermacam-macam strategi. Nah, macam-macam strateginya nih gasan meolah masyarakat nyaman waktu mengeluarkan zakat dan gasan menulungi kesejahteraan umat supaya tepat sasaran nang kaya itu orang nang membutuhakan, lalu ja itu nang dibari, jangan urang nang sudah banyak berduit nang makannya nyaman-nyaman nang dibari zakat. Bujur. Nah, kaya apa habarnya kita itih lah kula-kula gasan pian berataan. Salawas bulan suci Ramadan 1446 Hijriah, Badan Amil Zakat Nasional, Baznas, Provinsi Kalimantan Selatan sudah menjalanakan program-program unggulan, yaitu nang kaya Tarhib Ramadan, gasan menyambut bulan suci Ramadan, Festival Ramadan Cahaya Zakat, nang isinya sosialisasi wan edukasi takait zakat, infak, wan sedekah. Keteladan Pemimpin Bazakat gasan menulungi buhan ASN di Kalimantan Selatan sakira bazakat. Membuka layanan counter-counter gasan menerima zakat, infak, sedekah, lawan membayar fidyah wan sumbangan sosial keagamaan. Membari santunan ka anak yatim lawan membagi 3.000 paket sembako nang dijulung ka fakir miskin nang ada di lingkungan Provinsi Kalimantan Selatan, Ketua Baznas Provinsi Kalsel Irahamsyah Sapari memadahakan, target zakat nang dibari ka masyarakat per tahun ngini banyaknya tiga kali lipat dibanding tahun nang tadahulu. Jaka kawa, buhan Baznas bausaha membagiakan nang baik wan bujur sakira sampai ka sasaran. Irhamsyah menambahakan, layanan menerima zakat, infak, wan sedekah ngini sudah dibuka matan pemulaan Ramadan sampai akhir Ramadan, baik di konter pelayanan penerimaan zakat atawa matan website resmi. Irhamsyah jua memadahakan naiknya nominal zakat meumpati haraga baras di pasaran, yaitu kekira di haraga 40.000 sampai 50.000 rupiah. Melalui macam-macam usaha nitu, Baznas Provinsi Kalsel beniat bujur-bujur sakira maangkat kesejahteraan masyarakat melalui zakat nang diurusi transparan wan pas sasaran. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi nih habarnya seputar Baznas Provinsi Kalimantan Selatan nang menyiapakan program dan beberapa strategi jua gasan mempermudah kita-kita nih membayar zakat dan memberikan zakatnya itu ke orang yang memang memerluakan. Nah, supaya tepat sasaran lah. Bujur, tepat sasaran. Ya, balik pulang kita ke habar nang selanjutnya. Ujarnya ada bahurup duit rial batambah banyak. Di bulan Ramadan ngini, bahurup duit rial magin batambah banyak ujarnya. Keadaan ngini marga banyaknya masyarakat nang tulak umroh wan jua nang basiap handak tulak haji. Jadi persiapan dulu lah, baik dari segi pakaian dan sebagainya, dari segi apa, materi jua. Batinnya jua, bujur, kada usah dihandak kondisi jua. Tapi ini penting jua nih bahurup duit rial supaya kawa belanja di sana lah. Bujur banar, karena tuh pasti munnya urang beumroh ni, bujur, urang beumroh ni nya amunnya bulik asa kada mungkin, bukan kada mungkin sih, asa kurang nih amunnya kada membawa oleh-oleh nang khususnya banar identik tentang tanah suci nih. Bujur. Banyu zam-zamnya, ya lo, kurmanya, dan kacang-kacangannya. Ya. Nah, kaya itu. Kita umpatilah habarnya sagantian. Rahat bulan Ramadan ngini kada bahan pokok wan barang-barang lainnya haja nang banyak dicari urang. Bahurup duit asing apalagi rial jua makin batambah. Nang kaya di sabuah usaha jasa bahurup duit asing di daerah Jalan Sutoyo S, Banjarmasin. Ujar pegawai jasa bahurup duit asing, Rizka, di wadahnya ngini urang nang handak bahurup duit rial malaran banyak. Banyaknya urang nang bahurup duit ngini tabanyak pada hari biasanya nang bisa 15 sampai 20%. Banyaknya nang bahurup duit ngini sudah matan 2 minggu nang lalu. Urang nang bahurup duit rial ngini jua batambah pas mamaraki waktu tulak haji. Lain pada duit rial, duit dolar Amerika atawa Singapura jua malaran banyak nang bahurup. Bila handak bahurup duit asing ngini tiap waktunya kada sama marga malihati kaadaan kursnya. Nah, kula-kula sabarataan, rami kalo urang bahurup duit rial. Nah, ujarnya selain duit rial, duit dolar Amerika atawa Singapura jua malaran banyak nang bahurup ujarnya. Inggih. Bila handak bahurup duit asing ngini, tiap waktunya kada sama marga malihati kaadaan kursnya. Bujur, karena kan kurs tadi tuh berputar, kaya dinamis nang kaya itulah. Lawan hitungannya memang lagi pas bulan puasaan ini dirasa tepat karena munnya orang bepuasaan, beribadah itu kan dikalikan beberapa kali lipat lah, jadi orang berbondong-bondong bagi yang mampu berangkat umroh. Semoga kita jua dimampuakan dan bisa jua menyusul umroh lah. Dan kula-kula jua bagi semoga dimampuakan dan bisa kita beumroh bersamaan. Amin, amin ya rabbal alamin. Ujar orang Banjar tuh mudah-mudahan kita kawa dikiawakan ke sana. Inggih, supaya dikiawakan ke sana. Handak jua pang lah kita lah. Inggih, amin. Nah, habis itu selanjutnya nih Iki udah menyiapakan baju hari raya. Sudah, insya Allah menyiapakan. Sudah lah. Hanyar ja nukar gamis malam. Inggih, begamis. Atau kula-kula sudah ada lah nih nang menyiapakan baju hari rayanya. Nah, jadi di sini ada habar masalah tren. Bujur. Tren atau musim, musim warna baju hari raya 2025. Nah. Amun tahun-tahun nang sebelumnya kita tahu lah warnanya apa. Ulun tahu yang kaya apa yo, shimmering. Shimmer, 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 shimmer. Mencilang, mencilang, nang kaya itu. Habis itu ada jua nang sage green, nang warna hijau, nang kaya apa lah kulala nang sage green tuh, nang hijau-hijau, nang kebiru-biruan, nang kaya itu. Lalu tahun ini nih ada pulang nih tren warnanya. Tapi kena dulu kita bahas lah, kita handak istirahat setumat dulu. Bujur. Buhan pian jangan ke mana-mana. Sambil menghadangi buka puasa kembali lagi lah. Bujur. Sambil jua apa namanya, miti HP handak nukar baju nang mana haja. Bujur, dilihat-lihat atau mungkin ke pasar Sudimampir. Eh, kayaknya nyata tutup pang sudah sore lah. Nah, ayo kita habis ini kita ada nang lalu dulu. Jadi kula-kula lah jangan baalih, tetap di kita TVRI Kalimantan Selatan di Habar Banua. Jangan supan Babahasa Banjar. Tiap tahun kaluar macam-macam warna nang jadi mudil baju, tamasuk gasan baju hari raya. Ujar desainer Kalimantan Selatan Hajah Katrin, gasan tahun ngini mudil baju muslim labih kalihatan wani. Adanya warna-warna nang kaya marun, satin marun, burgundi, wan jua hijau emerald. Warna-warna ngitu jua ditambahi lawan warna lainnya nang kaya warna nude atawa krim. Tagal, ujar Hajah Katrin, gasan hari raya ngini jua kada mahilangkan warna putih, nang dasar sudah jadi ciri lawan baju hari raya. Lain pada nitu, di wadah usahanya ngini sudah ada ratusan pasanan baju hari raya. Kebanyakan pasanan gasan baju hari raya sakaluargaan, laki bini, wan jua kakanakannya. Sakira tuntung pasanan ngini, inya jua manambah urang sakira lakas manuntungakan pas datang waktunya. Wayah ini haja inya sudah beisi 22 ikung urang di Banjarmasin, wan anam ikung di Jakarta, ada nang gasan manjahit atawa nang mamayet. Nah, kula-kula berataan masih lawan kita di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan Babahasa Banjar. Jangan supan lah kula-kula lah bahasa Banjar. Di mana pun kita, intinya jangan lupaakan bahasa Banjar. Karena itu pang bahasa kita, identitas kita sebagai warga orang Banjar. Nah, kaya itulah kalau kaya ulun ni memang kaya sampai wahini lagi bahasanya belajar lah bahasa Banjar. Jadi membudayakan banar nih bahasa Banjar supaya nyaman pandirannya, supaya diksi-diksinya, kosakatanya, istilah-istilah Banjar tuh kada, inggih, kada telupakan lagi karena tuh banyak banar lah wahini bahasa-bahasa Banjar nang memang kakanakan zaman wahini tuh nah kada terlalu paham napa garang artinya tuh tadi, mencilang-mencilang tuh apa garang, sisiur tuh apa garang, masih kada tahu. Jadi itu tugas kita berataan lah, khususnya gasan memberikan edukasi nih gasan kakanakan-kakanakan wahini nang Gen Z tadi atau Gen Alpha supaya tetap membudayakan bahasa daerah, tetap bisa bahasa Indonesia, bisa berbahasa Inggris, jangan lupakan bahasa daerah. Kaya itu. Nah, tadi sudah dengan model warna baju Hari Raya 2025 sudah pian itihi kawa lah sambil searching di HP jua atau sambil beli melalui online jua bisa lah. Bujur. Kita balik ke habar nang selanjutnya, ujarnya. Nah, ini ulun handak batakun lawan Lydia dulu. Lydia pernah lah buka puasa di Masjid Raya Sabilal Muhtadin? Pernah, dan itu identik lawan buburnya itu yang disasah. Bujur. Jadi ujarnya ini ada bubur legenda ya di Sabilal. Adanya setahun sekali di bulan Ramadan, ujarnya bubur legenda si bubur Sabilal sabuting ini makanan utama babuka nang disediakan tiap harinya di Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin. Tiga belek atawa sama lawan 60 liter baras nang jadi bahan pokok bubur Sabilal tiap harinya diulah dalam kawah ganal lawan bumbu khas campuran turun-temurun, ujarnya Lydia ai. Wayah ini kami handak membawa bubuhan pian supaya melihat lebih parak lagi cara maulah bubur Sabilal. Nah, kaya itu ujarnya. Nah, tapi dasar bujur lah, iki memang ketuju lah bubur Sabilal, pernah merasai? Ketuju, ulun pernah. Nah, itu ulun pun jua menyasah dan itu mungkin kula-kula di sini jua ada jua tim pemburu bubur Sabilal nih. Tapi habarnya itu karena sudah disiapakan banyak lah saban harinya tuh tetap aja kurang karena memang peminatnya, urang nang penasaran ini dari saban tahun ke tahun tuh meningkat. Makin banyak, nah, kaya itu. Apalagi ini lagi viral lah beritanya lah. Bujur, bujur banar. Nah, kaya apa habarnya? Kita itihi gasan kula-kula berataan. Jadi gawian rutin rahat bulan suci Ramadan. Matan baisukan, tiga kawah ganal ngini mulai diulah jadi bubur. Kada bamandakan, tiga ikung tukang gawi maaduk bagamatan baras sampai jadi bubur wan imbah itu macam-macam sayur. Bumbu khas wan ricihan daging dicampurakan. parlu waktu 2 sampai 2,5 jam sampai bubur bujur-bujur masak. Kawa dibayangakan kaya apa harumnya bubur legenda ngini, apalagi rahat dicampurakan minyak samin nang maulah lengkap jadi masakan akhir. Sampai maulah kada sabar mahadang waktu babuka. Bubur Sabilal diulah gasan makanan pambuka di Masjid Raya Sabilal Muhtadin matan pamulaan badiri sampai wayahini. Wan tukang ulahnya sudah ada sampai generasi katiga. Ujar Ani, tukang ulah bubur Sabilal, nang talain wan jadi ciri khas matan bubur Sabilal yaitu adanya rampah bumbu nang sampai wayahini tarus tajaga. Dalam sahari, dapur bubur Sabilal maulah tiga blek atawa sama lawan 60 litar baras, nang mahasilakan ribuan porsi bubur Sabilal gasan Masjid Raya Sabilal Muhtadin tiap hari di bulan Ramadan. Buhannya manyiapakan makanan bubur sampai 1.000 porsi labih, langkap lawan ayam suwir, hintalu, karupuk, wan sambal. Tagal kada malayani gasan babuka puasa di Masjid Raya Sabilal Muhtadin haja. Makanan tahunan nang adanya di bulan suci Ramadan haja, bubur Sabilal tiap tahunnya tarus batambah. Tiap harinya, Ani jua manyadiaakan puluhan gasan urang nang katuju bubur Sabilal nang langsung datang ka rumah handak manukar gasan makanan babuka puasa. Nah, kula-kula seberataan masih kelawan kami berdua lah. Ini sudah di akhir-akhir segmen kita. Bujur. Ada sebuting habar lagi nang sampaiakan tapi kaina dulu lah. Ini berkaitan lawan bubur legenda tadi. Ini berkaitan jua, Lydia, lawan bukber atau buka bersama. Nah, kalau misalkan buka bersama di masjid, kita kawa langsung sembahyang. Tapi kalau misalkan buka bersama di luaran tuh kebanyakan anak muda tuh kada ingat lah. Keramiannya merumpi, menggibah nang kaya itu nah. Jadi kada taingatan inya handak besembahyang. Lawan tekanannya lo tempat-tempat nang bubar tuh kada seberataannya menyediakan tempat sembahyang kaya itu. Jadi alangkah baiknya di masjid lah, baik itu di mana aja, Al Jihad bisa, Sabilal bisa, Masjid Jami bisa. Inggih, tapi kembali ke pilihan kula-kula berataan, mana nang sesuai dengan keadaan buhan-buhan pian sekalian. Amun handak bubur legenda tadi, datangi Sabilal. Datangi, nah, sungsungi, jangan sampai kehabisan. Karena ulun dulu pernah jua lah mendatangi karena lagi handak banar bubur Sabilal. Datangnya ni landung, eh sekalinya kehabisan kula ai. Tapi kada apa-apa karena kita kan niatnya di situ gasan beribadah lah. Amunnya gasan itu tuh bonus pang bahasanya kaya itu. Nah, balik pulang, habar nang terakhir disampaikan Lydia Nah, kena. Jadi di sini ada habar. Jadi habarnya apa, Ki? Ini tentang masigit yang berumur bersejarah lah intinya di Kalimantan Selatan ini, Masigit Sultan Suriansah. Nang paling tuha banar lah di Kalimantan Selatan. Tuha banar. Jadi di sini habarnya Masigit Sultan Suriansah nih menjadi masigit nang paling tuha di Banjarmasin dan memang merupakan saksi bisu dari sejarah kerajaan di Kota Banjarmasin. Jadi habarnya di sini nih adanya arsitektur lah. Arsitektur tuh apa, Ki? Bentuk ukiran lah, ukiran, inggih, bentuk masigitnya. Eh, tapi sebelum itu membahas habarnya, Iki pernah lah ke Masjid Sultan Suriansah? Pernah ulun, pernah. Inggih, nang di Kuin tuh lah, Ki lah. Bujur. Kaya apa masigitnya, Ki? Bagus. Tentunya kada banyak perubahan lah, tetap apa namanya kaya zaman bahari jua. Inggih, cuma mungkin dicat aja. Inggih, nya karena memang dipertahanakan gasan ini pang peninggalan dari orang zaman bahari supaya anak cucunya dan kita di zaman wahini ini melihat kaya apa garang dulu kehidupan hitungannya saksi-saksi atau bangunan-bangunan di zaman kerajaan yang bukan fenomenal lah, kerajaan yang bersejarah di Kota Banjarmasin. Nah, kaya itu kula-kula lah. Nah, habis itu tentunya andakannya nih di pinggir sungai, intinya masih dipertahanakan untuk komplek anunya tuh. Nah, karena kan di belakangnya tuh ada pemakaman jua lah, pangeran-pangeran yang ada. Nah, kaya apa habarnya kita itih lah kula lah gasan pian-pian berataan. Di pinggir Sungai Kuin, Kota Banjarmasin, ada sebuah masigit paling tuha wan banyak urang tahu lawan sajarahnya. Masigit ngini bangaran Masigit Sultan Suriansyah. Masigit nang badiri matan tahun 1526 Masehi ngini diulah di bawah pemerintahan Raja Banjar pamulaan nang masuk agama Islam, yaitu Pangeran Samudra atawa nang bangaran Sultan Suriansyah. Masigit ngini kalihatan ada arsitektur pangaruh tradisional Banjar lawan mudil rumah panggung wan bahatap tumpang tiga nang mahirip matan Masjid Agung Demak. Masjid ngini jua baisi mimbar matan kayu ulin, lawang baukir, jua tihang pitugur atawa biasa dipadahakan tihang guru, nang diulah matan kayu halayung mahirip puhun palam nang jadi paninggalan matan masa pemerintahan Sultan Suriansyah. Ketua Umum Masigit Sultan Suriansyah Anang Syahrani jua mamadahakan, lain pada jamaah matan luar Pulau Kalimantan, banyak jua jamaah matan mancanagara. Sampai wayahini, Masigit Sultan Suriansyah ngini tatap jadi wadah baibadah wan wadah wisata religi. Biar baumur labih pada 500 tahun, masigit ngini masih kuat wan jadi tujuan wisata religi. Jadi situs cagar budaya, masigit ngini jua tarus dijaga wan diharagu sakira tatap ada, jua maingatakan kalu masigit nang paling tuha di Kota Banjarmasin ngini jadi saksi bisu majunya Islam di Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula seberataan, itu tadi habar nang terakhir yang disampaikan Lydia mengenai masjid tertua di Kota Banjarmasin. Nang basejarah. Bujur, basejarah banar lah. Ayo ja buhan pian lakasi datangi ke sana, tempul bulan Ramadan, beribadah kita di sana lah. Bujur. Nah, kula-kula seberataan, terima kasih banyak sudah mengawani kami di sini. Tentunya jua seluruh kerabat kerja mengucapkan terima kasih banyak. Kami juga mengucapkan terima kasih banyak gasan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, Bahasa Kalimantan Wiki, dan Akademi Bangku Panjang, Bangku Panjang Minggu Raya. Terima kasih banyak jua buhan pian sudah menonton kita di TVRI Kalimantan Selatan, di TikTok kita, di YouTube atawa di sosial media TVRI Kalimantan Selatan. Inggih, terima kasih banyak gasan dukungan kula-kula berataan. Jangan tulai lah kula-kula lah meitihi kita nih yang belum fasih banar berbahasa Banjar atau mungkin nang masih banyak tuh sulhaitnya atau mungkin kesalahan bepandir atau apa, minta rela hitungannya. Semoga kita bertemuan pulang di episode lagi nang di minggu di hadap. Sama-sama belajar kita lah. Setiap di akhir episode kita ada, biasanya ada pantun. Bujur. Ada kosakata, tapi kita ambil lagi dengan bahasa apa, wadai-wadai Banjar. Mengenalakan apa haja jenisnya. Wadai Banjar nang Lydia tahu tiga buting haja nang apa? Tiga buting haja nang wahini lagi banyak lah di pasar Ramadan, pasar wadai lah tentunya, nang mungkin kadada nih di daerah lain itu biasanya ada sari muka. Sari muka. Sari muka, habis itu sari India kah atau lapis India? Lapis India, habis itu nang fenomenal banar itu bingka barandam. Nah, bujur. Tiga lah, ulun pulang berkaitan lawan bebingkaan nih, wadai bingka. Ternyata banyak, apa namanya, revolusi kah bahasanya? Inovasi. Inovasi ya, inovasi terbaru di bingka ini ada bingka bakar. Bujur. Habis itu ada bingka yang besumap. Bujur, habis itu selain yang bakar tuh ada jua rasa keju, ada jua rasa nyiur di dalamnya. Bujur. Nah, nang itu. Jadi ada inovasi terbaru gasan wadai bingka-bingka Banjar. Oh, ih, ulun pun ketuju jua loh yang hitungannya keju-keju, dan kekanakan wahini kan memang suka dengan kekeju-kejuan lah. Itu salah satu inovasi supaya wadai khas nang ada di Banjar nih, wadai-wadai yang ada tuh kada tergerus waktu, intinya menyesuaiakan lawan ilat perkembangan zaman tuh tadi. Semoga kada hilang budaya-budaya kita munnya ada pasar wadai, wadai Banjar nang keluaran. Bujur, wadainya sebanyak 41 macam lah. Kalau pian handak tahu selebihnya, cari aja di internet. Atau datangi langsung pasar wadai. Bujur. Ayo, terima kasih banyak. Sampai bertamuan pulang kita di kamarian berikutnya. Dan intinya buhan pian, jangan supan babahasa Banjar.